Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun biă hăng tơlơi yơh lĕ ruă ruê mơ̆ng tơlơi hơdip dih. Anŭn anai ta ƀuh ră anai tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak kơ Noel anai, kâo kiăng tơña ih biă, ană ñu thâo mơ̆, kơ bruă mơ̆ng kring ta dih hĕ. Tơlơi ngui Noel anai lĕ, hrơi rơm dih anŭn lĕ, anai lĕ jing lơ 27 laih. Anai hiư̆m pă ih ƀuh ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai mơ̆, tơm ƀu mŭt ơ gah ñu, hăng tơlơi, hăng rŏk anai tơlơi, ih ruă ruê pơ ană ƀôn sang thâo. Sui yơh, tơma tơm tin kơ tai. Mơ̆ đa lŏn anai, đa anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pap ñai. Mơ̆ čang thơ đi đa nao mơ̆. Tui yơh ayŏng adơi ta anŭn. Ta ƀuh lui hĭ. Ta ƀuh lui. Ta tui, ta tui ƀuh, ta tui lĕ đi. Anŭn yơh. Ta tui thâo, ta tui lĕ đi. Samơ̆ mơ̆ng ta đuaĭ rai mơ̆ng anai anŭn, jing ta ƀuh ƀơi đi dơ̆ng. Samơ̆ anŭn đơ anŭn ta ƀuh anŭn lĕ. Ayŏng adơi ñu, ñu pơdah rai, ñu brơi rai. Anŭn ñu brơi rai. Đa mơ̆ hră eo anai. Đa mơ̆ anŭn krê ƀơi sang anai. Dua tlâo tơ anŭn eo anŭn ƀơi sang anŭn. Tơdah ƀing hơi lui đaŏ jơnum ƀơi anai dih. Anŭn nao kĭ lĕ anai lĕ mơi brơi. Anŭn ñu nao čăp hai. Tơm lĕ tơlơi tơm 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 tơmơ̆ ta. Tơmơ̆ ta. Tơmơ̆ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀuh klă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Iya. Anai mơ̆ kơ mơthơr đa mơ̆ kơ mơdah đi. Jing Yuan ñu tơƀuh anŭn ngă, anŭn ñu ngă kơ mơ̆ kơ lŏn Facebook đa djăp anŭn ta yơh. Đa kĕp rup đa. Đa kĕp bruă anai, đa mơ̆ ih tăm rung ayŏng adơi ƀôn sang. Tăm anai ƀu lăt la. Ñu huĭ anŭn, huĭ kơ ñu pơjing tơ̆n ơi yă ta mơ̆ đưm đă, mă lŏn la ta kĕm tao ta. Iya. Djăp anŭn, pơtrŏng anŭn ta anŭn. Anai Yuan drŏng, arăng lĕ Yuan drŏng. Drŏng lŏn la ta. Djăp Mi Prang đưm đă đă hlâo ñu lĕ. Arăng lĕ đi mơ̆ pơnăp đi. Arăng lĕ tui lŏn Tây Nguyên đưm hlâo lĕ kĕm prŏng, čroh anŏ kăn arăng lu lĕ, ih anai pơtơƀuh tơ lĕ. Ñu tơƀuh anŭn lĕ Yuan. Đăm lĕ kơ pơjing ta, arăng thâo yơh ƀôn tơ ƀôn lĕ Yuan. Tơm anai kâo čang blang kơ anŏ ayŏng tơña, tơlơi đaŏ, lĕ ngă ta. Tơƀuh ta, arăng eo lŏ, arăng kơpĭ kơpet lŏ yơh. Tơm lŏn miền Nam, Việt Nam lŏn kĕ kĕ mơ̆ lĕ ta hŏ, pah tơngan hŏ, ñu dra dra dih. Dra dra ta. Anai lŏn prŏng anŭn. Anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ñu mơ̆ ƀuh ñu lĕ. Tơlơi Yang Yêsu kơ ƀuh ñu anai arăng pŏng Yang Yêsu. Anŭn lĕ, kơ ñu mơjai. Ih ƀuh ta dŏ pơ čar lŏn la arăng ta anŏ dŏ kơdŏp, čih kơdŏp anai. Ƀu mĭn ƀing dŏ tui Yuan, mơ̆ ƀu djơ̆ ta lĕ anŏ ƀing ƀu mĭn anŭn, ƀu djơ̆ lĕ ƀing kơ ngă klă anŭn hŏ. Đa số mơ̆n anai. Đa số mơ̆n. Đa anŭn, anŭn ta lĕ ƀu mĭn dih, ñu hil hăng ta. Ñu dŏ tui Yuan, ñu ƀơ̆ng prăk Yuan. Ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô. Anŭn yơh. Arăng tlaih ñu truh dih, ñu ƀu thâo krăn lĕ, ƀu djơ̆ lĕ anai, ƀu djơ̆ lĕ anŭn, ñu dih dih. Ñu truh dih, ñu ak lĕ mơ̆ dih dih, mơ̆ sang dŏ anai, dih djăp ayŏng adơi lĕ. Anŭn yơh. Arăng lĕ kơ lĕ Yuan, Yuan nŏng čôt čao lĕ. Ƀu čang ta. Anai arăng lĕ anai. Ih lĕ anŏ arăng djik djak, arăng brưh mưč anŭn. Lĕ anŭn yơh kơ lĕ. Yang Yêsu kơ anŭn sĕ mơ̆. Yang Yêsu kơ anŭn lĕ. Arăng mă anŭn mơ̆ng arăng kơ pŏng kơ pơjing kơ anŭn. Lĕ ŏng yang tlaih mơ̆ng pô, ƀu yơh lĕ, lĕ ta anŭn sĕ mơ̆ yang djik djak. Pô lĕ lŏn tơpơngư tơ anai lĕ, Yuan tŭ lŏn prŏng ngă lĕ. Ñu plư ƀing anăk blai čreh pĕ ta mŭt lŏn anai ngă mục sư ƀing mă tơdet anai ƀing ta ayŏng adơi ƀu plơi pla kâo lah. Kâo lĕ čang lĕ ta lĕ pơ sang anŏ kâo ƀĕ. Anŭn yơh. Ƀu mơ̆ hră lăp sa lăp ƀai mơ̆ hrăm mơ̆. Pơpar mŭt mục sư, mục sư anai. Mục sư dơ̆ng. Ƀu brơi mơ̆, ƀu brơi ƀăng e, kuai brơi ngă, brơi sang ngă dih. Ñu ƀuh anai anŭn. Anai pơrai, čang pơrai, ƀu kơ ayŏng adơi anŭn. Pơrai ƀing met wa mơ̆ng đưm đă đă hlâo anŭn. Iya, iya. Pô ta ngă mục sư mrô anai. Anŭn mơ̆ tŭ yua kơ anŭn dih. Ƀu ĕp tui kơ anŭn hơdră arăng đa tơm mơnĕt. Arăng gơ̆m kơ ta pơrai čang ta mă lŏn la ta abih, pơk sang anŭn hma abih. Mă đăm lĕ kơ ngă hma mơdê ta Yuan čăm ƀing kơ rĕ kơdal mă djăp, djăp abih bang ayŏng adơi ta. Ƀu thâo ƀuh thâo plih ôh jing. Anai yơh rơnŭk Nôê anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Ƀôn sang ta hĭ anai anŭn, ƀôn sang kâo dih, đưm đă lĕ, lŏ ƀing thâo mơ̆ Yuan lĕ. Tơ hĭ anai anai, Yuan anai ngă quan mơ̆n tơm sĭ kơphê, sĭ tơpai, ê lĕ tơm ngă quan ña, quan din, ar, ar tơm yơh. Ar anai, đưm đă đă hlâo lĕ, anai pơčơ, taih bĕ, ƀu mơi dih. Wơ̆t anai Yuan sĭ mơdrô ƀôn anai. Arăng năm sang đơi. Năm sang tơm anai pơtuah mă yơr mă anai. Lĕ mă anŭn kơ brơi lah, brơi lah, rơnŭk Nôê anŭn. Anŭn rơnŭk Nôê lĕ. Lĕ brưh mưč kơ Nôê kơ, anai ngă tao Yuan pheng, ê lip anŭn mơ̆. Ƀuh yơh. Tuah ê tăm năm pe pơsŏk ñon tăm yơh. Mơ̆ng anŭn anai ngă lĕ. Anai kơ anai mơ̆n anai, wơr bĭt bĭt yơh. Yă, lip jing Yuan lip anai. Pô Yuan mŭt anŭn kơ lip bĭt lĕ. Tuah ê tơr tơngan lĕ, ƀu ƀing anŏ, rơnŭk Nôê kơ. Jăn jĕ prŏng, jĕ truh ƀu dring ñu tuah mă tăm năm pe. Yă, jĕ anŭn tuah anai jŏt tăm, ƀuh yơh. Anai kơ anŭn mŭt lĕ anai jŏt anai. Kơ anŭn sĭ truh pơ quan, pơ sang anŏ, pơ dring lĕ. Jing Yuan, Yuan ê jing ê, jing ê lah. Ê anŭn lip, ƀu anŭn dram kơnăm ta ñu mă hŏ. Lŏn ala ta ñu mă hŏ. Ayŏng adơi ta ñu pơjing hŏ. Hlŏm nong kem ta ta ñu mă abih anŭn. Ƀu lip anŭn. Tơlơi anai arăng brơi čang kơ brơi đah kơ čang kơ ñu thâo. Ta tăm brơi kơ gơ̆m ñu čang, ñu ƀu čang ƀu lơwang dua hŏ. Ñu ta ƀu djơ̆ ôh pơmong Yuan ta. Tiăm mơta anŭn abih bang bruă anŭn ayŏng adơi đah mơnai pơdih anŭn. Ta ƀuh đuaĭ, đuaĭ čar mơkăm kơ. Dua tlâo dơ̆ng kâo čang lĕ anai. Pơ ayŏng adơi đa dơ̆ng. Ñu lĕ đuaĭ thâo kir run, klŏ tŏ klai kơnăp tlih tlan. Ta đuaĭ rai pơ Thái anai, pơmăng anai, blan dua blan. Đuaĭ wĭt hĭ đa. Đuaĭ wĭt hĭ đa, đa anŭn thun dua thun. Wĭt hĭ pơ plơi yơh khai anai lĕ lĕ anŭn yơh. Pơ ta pơ thâo anŭn, anŭn ta đuaĭ dua. Mơ̆ arăng lĕ nao čar Mi, mơdrŏng. Kơ lĕ nao pơ Mi thì kơ anŭn, kơ djơ̆ ƀing pơñik kơ ta anŭn kơ anŭn. Tơ kâo min kơ ƀôn hŏ. Yua lĕ đơ ƀing kơ thâo mă bruă kơ ƀôn sang, thâo kăp ƀuh arăng tơjuă anŭn. Ta yua kơ ta ƀuh anŭn ta thâo tui lĕ, ta tui thâo mơtiah đĭ. Pơ lĕ, đa ayŏng adơi tơ̆ng ăt sĕ mơ̆. Ƀơ Thái anai. Ƀơ Thái anai hơi lĕ kơnăp ñai. Pơ Mi tih lĕ. Mi. Truh pơ Mi tih lĕ, wĭt čŏk Việt Nam yơh. Wĭt čai sang tih yơh. Pơ mơ̆ gum gŏp hĕ, gum djru hĕ. Tlăng pơ ƀing kơnăp ñai anŭn. Ƀơ tlăng wĭt čai sang Việt Nam tih wĭt. Lĕ sang anai yơh. Blơi tih tih lĕ wĭt čŏk sang yơh. Wĭt čŏk Việt Nam tih kĕt anai arăng yơh. Kĕt kĕt rơmô anai lĕ. Sal sa arăng kơ jia kơ tal dua wĭt čŏk anŭn đa djai yơh, wĭt mơ̆ truh Mi. Anŭn tơlơi anŭn ta lĕ anŭn lĕ ta čang kơ ñu thâo. Ñu ƀu lĕ hrăm tơlơi đaŏ lĕ. Lĕ ao, ƀuôn bit ao, ƀu dưi wĭt mă ăp sa. Ƀuôn bit gơnam tam, ƀu dưi wĭt ăp pơpơ̆k, ƀu anŭn. Dŏ nao pơhma, dŏ pơhma yơh. Nao pơtlia, dŏ pơtlia. Arăng pơ̆k tơlơi găm kơ ta anŭn. Kơ anai lĕ kơ păk lĕ tơ̆ng. Kơ păk lĕ tơ̆ng. Rơngot mơ̆. Đăm lĕ mơ̆ lăn lŏn tơmư̆ tơ ƀing gơ̆m plư, kơ lĕ ƀing gơ̆m lĕ tơlăm plư pơđăm čeo. Pơ ta lĕ truh tơlơi rơnŭk rơnua anŭn mă ta čang truh pơ Thái, truh pơ Mi lĕ, lĕ plư truh Thái, truh Mi. Pơ dua tlâo tơ̆ng. Kơ lĕ anŭn lĕ yơh lĕ, lĕ yơh ai ƀe anŭn wĕ. Pơ lĕ ƀu mơ̆ pơ djru, pơ arăng lĕ djru ta anŭn, prăk thun pha tha mơ̆, prăk anŭn. Rĭm blan ta djru. Mă hĭ prăk anŭn tơdang kơ wĭt hĭ ƀuh yơh. Ƀing dŏ pơ anai ăt sĕ dŏ pơ Thái anai, đăm ngă ai YouTube ñu lĕ. Ƀing anŭn ta arăng čang mă anai tlam anai ăt lĕ mơ̆ tlam anai. Anŭn ču biă lĕ ñu, ta thâo chính xác ñu. Thâo yơh, thâo mơ̆. Kĕt ƀan hiăp ñu mơ̆ kơ tơña chính xác. Ñu dŏ lĕ anŭn lah. Ƀĕ kơ lĕ. Ñu ču biă lĕ ñu lah. Thâo yơh, thâo yơh. Anŭn ñu. Anŭn kơ lĕ. Ñu hmư̆ mă arăng mơ̆ ñu pô lĕ, tui thâo. Ñu lah lĕ. Ñu hlâo lĕ. Lĕ lăm mă trưng anŭn kơ lĕ. Ơ lah. Thâo mơ̆ ơi kơ brô lĕ, ơi anŭn. Sa akŏ dơ̆ gah kăn thâo mơ̆. Anŭn kơ thâo krăl kơ anŭn tih. Arăng lĕ nao pơ anai lăm mơ̆ kan nao pơ anŭn, nao arăng lĕ pơdih lăm mơ̆ tơkôi nao pơ anŭn kơ anŭn. Pih păng bruă arăng ta čăm piêng krơ̆k đăl kơ thâo mơ̆ kơ anŭn. Lĕ ngin pơh anŭn kơ pơh nao kơ anŭn. Lĕ sao Yuan. Anai kơ lĕ pih păng jơ̆ng tơlơi ƀôn sang đa anŭn. Lu lah ƀing lĕ kơ mă kơ thâo lĕ anŭn anŭn, tơdah kơ lĕ mơ̆ kơ brưp tơlơi lĕ tơnap kơ hlâo, ñu lĕ mơ̆ hrơi mơ̆ rưm đă rah hlâo, mơ̆ ngă ih thâo pơ. Mă klă thâo ñu lĕ. Tơ ƀing hrơi anai. Pơ ñu kơ ñu mơ̆ arăng krư̆ kơ tih, mơ̆ arăng čăm piêng kơ tih. Pơ ñu rê lĕ, kơ pah pah, ñu rê lĕ, rê kiăng kơ nao pơ Mi. Ơ lah. Ñu rê lĕ kiăng hmâo pơnê anai, ñu rê kiăng ƀơ̆ng prăk arăng plư đôč. Ơ lah. Ñu mơ̆ khĭn pơdah đĭ lĕ. Sa anŭn ñu kiăng klĕ. Ơ lah. Anŭn ñu khĭn pơdah đĭ ôh. Anŭn kơ lĕ ñu kơ ruai mơ̆ ih tăm brơi. Dah thâo chính xác pô ñu yơh lĕ anŭn. Brơi ñu ƀlĕč pô tlô ñu anŭn. Ơ lah. Ta čŏp brơi ta đăng đĭ pô čim ñu anŭn. Ơ lah. Brơi lăng lĕ djơ̆ mơ̆ hă. Bruă ñu ngă anŭn. Pơ bruă ta lĕ ƀuh yơh. Ƀiă thun lĕ kiăng mă YouTube, Facebook, ƀiă thun. Ơ lah. Yua kơ arăng ƀu mă. Ơ lah. Arăng ƀu mă ñu thâo mă, mă ƀing mơnuih ƀu ngă bruă tih arăng mă. Ơ lah. Yua anŭn dah arăng mă anŭn hơdră pih păng bruă arăng mă, mă ƀu mă hơdră Ơi Adai. Hmâo tơlơi đaŏ anai yơh. Em lĕ. Tui anŭn mĕt wa yang ƀôn sang. Tui kơ ƀu djơ̆ kơ hil ƀuah ñu, yua ñu ngă hiăp ƀu djơ̆ ôh. Hăng tơlơi phiăn, anŭn bruă gơ̆t gơ̆t hil. Pơ lĕ đa đa ñu lĕ kơ ta hiư̆m pă, ƀing ñu kiăng kơ prăk lah. Pơ ñu, yua ñu kiăng prăk ñu mă bruă Thái anai yơh. Em lĕ. Abih bang ta kiăng prăk lĕ pơthâo, đa thâo bruă anai, đa thâo bruă adih, Ơi Adai brơi anŭn yơh. Ƀu djơ̆ ta ngă mă ta pô ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip ƀơi lŏn, ih anăm ñik, anăm mŭt mač pô hlơi thâo kơ ngă ngă yơh. Ih ƀu khĭn hiăp, brơi arăng hiăp, ih ƀu thâo ngă, brơi arăng ngă, brơi ih thâo pĭt, dŏ đôč, anăm pơčŏt kơ ôh, yơh ƀôn sang. Apah pĕ hĕ jŏng tơ̆ng. Ñu lĕ ngă YouTube ƀu čang ƀơ̆ng prăk lah. Tơlơi ƀuh lĕ, ƀu YouTube anai anŭn, ƀu mơ̆ tlih anŭn. Lĕ thâo ta čang kơ prăk. Ƀu ngă. Yơh ƀu ngă lĕ. Dua tlâo lĕ, anai ngă bruă Thái anai kông kan Thái, pơm đe lăng čŭk samăng đa djŏp nŏng ta tlih tlan, tiăm nao. Pơ ñu kông čang kơ prăk, tơ ñu phem arăng, ñu lĕ ƀu čang kơ prăk. Kơ tơlơi pơhiăp anai rơngot yơh kơ tơlơi. Kơ ƀah tơlơi pơmĭn, kơ ƀah tơlơi djŏp nŏng ta yơh. Rơngot mơ̆ kơ ƀuh. Anŭn kơ mơ̆ čing tơlơi pă pĕ jŏng čang pơhiăp. Jŏng yua kơ mơ̆ng ta či pi lĕ. Yua anai yơh lĕ ƀôn sang abih bang bruă mơi dŏ ƀơi la ƀơi čar Thái anai lĕ. Tui kơ pô kơ đuaĭ ƀu djơ̆ lĕ kiăng mdrŏng, ƀu djơ̆ đuaĭ yua lĕ kiăng mơak, kiăng đuaĭ lĕ čar Mi, kơ đuaĭ lĕ kiăng djai mĕt wa. Yua anŭn pă kơ dŏ anai kơ dŏ ƀơi Thái anai. Yŏng tui dŏ ƀơi Thái, dah mơi nao truh pơ Mi ăt lĕ pơhiăp anai mơsĕ mơ̆n. Pơ ƀing ñu ƀu khĭn pơdah đĭ ƀô̆, ƀu khĭn pơhiăp ñu thâo mưč mač ƀing ñu anai kơnuk Yuan. Ơ lah. Ƀing Thái anai kơnuk kơna UN kơ ka ƀu lĕ lŏm ta. Ƀing mă bruă Cao ủy Liên Hợp Quốc kăn lĕ mơ̆ ta tŭ kơ brơi ta ih răng hơi arăng mă ta ih anŭn kơ lĕ. Anăm ngă ôh soh tơlơi phiăn UN. Ta kơ ta thâo pơƀong, ta pơƀong samơ̆ ih thâo lĕ mơ̆ng tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc lĕ, ih ƀu dưi dŏ čar anai pơdơ̆ng čar pơkŏn anŭn yơh. Samơ̆ ta pô ră ta dŏ čar ta pô. Ta dŏ gĭt bruă ta ngă sat ta pơdah đĭ yơh. Ta hmâo yua tơlơi phao kơtong, hmâo gĭt sang tơlơi pơhiăp đôč. Samơ̆ hlơi pô găn tơlơi mơ̆ pơhiăp anai. Ñu pô čah pŏk mă. Ñu pô arăng ƀuah kơ ñu. Laih dơ̆ng tơlơi truh kơ ñu, laih dơ̆ng Ơi Adai brơi Ơi Adai mă kơnap ñu, laih dơ̆ng ñu čơkĭ klĕ kơ Việt Nam. Tơm anŭn ih lăng ih hơi mơ̆ lĕ ƀu djơ̆ dơ̆ng. Yua kơ rĭm thŭn anŭn arăng bình luận, yua kơ ƀing tơm mă kơnuk kơna Yuan ñu lĕ kơ. Yua kơ ta ƀu ƀing ƀu mă ƀing mă lư, ƀing mă sơt mă mă ču. Arăng mă ƀing pơkŏn soh rĭm thŭn. Kơ mă pơkŏn ƀing kơ ƀu hmâo kơnang Ơi Adai, ƀing ta lĕ. Ñu lĕ kơnang čơ dŏ pơ Mi. Ƀu djơ̆ ñu kơnang kiăng kơ yua arăng hmâo tơlơi rơngai ƀôn sang ôh. Tui kơ mơi pô lĕ. Mơi kiăng arăng pơkra bruă ƀôn sang. Khă dah tơlơi pơhiăp anai ƀu prŏng ƀu lu ôh. Samơ̆ mơi grăp hrơi mông. Yua anŭn kơ kơnuk đảng cộng sản ñu hil mă. Khă dah ñu mă mơi kơ tui kơ mơi pơkŏn kơ mơi huĭ. Đa ñu lĕ hiư̆m pă lĕ kơ hiăp mơi mơi ƀu huĭ hă, kơ čơkle hă. Či kơ ta huĭ lŏn čar ta anai. Ta ƀu čar ta. Tui kơ lĕ kơ tui kơ lĕ kơ prŏng mơi. Ñu kăn tui găn mơi, ñu kăn tui kiăng đuaĭ lĕ mơi. Yua lŏn čar kơ mơi pô. Arăng yap mơi lĕ jing người dân bản địa lĕ. Mơi đuaĭ lĕ ƀu djơ̆ kiăng nao pơ Mi, mơi đuaĭ ƀu djơ̆ kiăng lŏn trong nao, kơ tơlơi hmâo prăk mah, mơi đuaĭ kiăng pơkra đĭ čar. Yua ta ƀă lŏn ala arăng kơ ta đuaĭ. Anŭn yơh. Anŭn mơ̆ng anai mơi tlaih čun tơ anŭn mơi mơtă mơtăn abih bang dŏng ƀôn sang Dega dŏ čar Thái, mơi dŏ pơ Mi dih, anăm pơmĭn ôh. Ayŏng adơi, yua ayŏng adơi pơhiăp đơi yơh, arăng tơnap. Yua ayŏng adơi plơi pla anai hiăp đơi yơh, ƀing Liên Hợp Quốc ƀu rĭm čum ƀu djơ̆ ôh. Brơi ih pơmĭn pơñen. Hlơi pô ngă kơnuk Yuan, ƀu djơ̆ kơ hiăp abih bang ôh, ƀing hiăp đa số thành phần ƀing djơ̆ mă kơnuk Yuan. Ƀơi kơ thâo pơ Thái anai pă čô. Ră anai kâo ka thâo kiểm chứng ôh, brơi ih ngă, ih brơi thâo ngă, anăm brơi pơkâo thâo anih ih sang ih dŏ. Hơnai kâo đing đôč, Yuan lĕ yua chẩn đoán đôč. Kâo theo dõi mơ̆ yơh, kâo theo dõi mơ̆ kâo čŏng ñu biă, bruă ñu ngă, bruă ñu pơhiăp, kâo thâo. Kâo thâo clip chính xác ñu tăm mơ̆n lah, mơi pơkra mơ̆t leh ôh. Mĕt wa. Mơi dŏ pơ čar Thái, brơi kâo thâo Thái mơ̆ ngă tơ ñu. Mơi mơ̆ kiăng ngă tơ ñu ôh. Yua anŭn ñu soh mơ̆ tơlơi phiăn ñu khŏm chịu yơh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ih dŏ ƀôn sang khăp ih mơ̆n ih mơ̆ng tơ̆ng mơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră tơlơi Jrai New Free. Bơni rơbăn lah.